Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Solahuddin Fishing. Kali ini mancing lagi di Bagan. Sekarang saya mancing di Bagan Popeye. Bagan Popeye area Kerang Gosong. Nama bagannya G06. Oke, ini saya baru sampai sekitar jam 7:30 ya di Bagan, karena tadi ada kendala mesin kapten warnanya tuh agak ngadat. Oke, gimana keseruannya nanti lihat saja video ini sampai selesai. Saya mau lanjut setting atau mau prepare nih, baru sampai banget soalnya. Dilanjut ya teman-teman ya, semoga ada rezekinya hari ini. Makasih. Oke, selamat pagi semua. Ini saya mancing berdua ya, tapi saya masih sendirian nih di Bagan. Tadi temen nelpon katanya udah di perahu, udah mau diantar sama Kapten Wana. Ini saya udah selesai nyeting nih. Ada beberapa set tackle yang saya pakai, kurang lebih 8 atau 7 lah ya. Semoga aja ada rezekinya hari ini. Pokoknya saksikan terus video ini. Nanti kalau memang ada sambaran ikan-ikan besar, bakalan di record. Oke, sip. Jangan lupa dukung terus channel kami dengan cara like, komen, dan subscribe. Bye bye. Oh iya, saya lupa kasih tahu nih, umpan yang saya bawa kali ini cuma udang peci sama cacing lur. Ada belanaknya juga, tapi belanaknya kecil-kecil. Nih. Nah, tuh. Udang peci 1000-an sama udang peci gopean, 500 perak. Nah, ini cacingnya nih. Ini cacingnya nih. Mana tuh? Cacingnya gede-gede, bagus. Tapi nggak tahu nih. Dah, pokoknya gitu dah. Semoga aja ada sambaran. Dilanjut ya teman-teman ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Buat yang udah subscribe, kalau udah nongol notifikasi ya syukur-syukur banyak rezekinya. Amin. Dadah. Dia nih temannya datang nih sama Kapten Wana nih, Sirian Popeye. Bawa perbekalan. Oke, saya bantuin dulu teman-teman. Guys, panglaris tuh okeknya. Agobel, oh no, ini sekarang gua narikin ikan nih, tuh ikan ini nih, ikan patik alias ikan okek. Ini panglaris nih Noy, panglaris Noy, 2 jari Noy, hihi tuh. Ada ikan apa tuh? Strike nih teman-teman nih, strike nih. Wih, ikan apa itu? Okek lagi aja, cakep. Cacing, udang. Serokan enggak? Usah. Hah? Usah. Tuh. Serius kan lu? Woi. Satu sama. Tuh guys, serok no. Serok. Batik lagi aja tuh. Pas tuh. 3 jari. Okek 2 biji. Ini mantep. Tuh, sah. Selamat siang teman-teman, selamat siang. Udah dapat panglaris nih, dua ekor ikan okek. Lumayan, ukuran 7 jarian semua. 7 jarian semua.
Ini sekarang sekitar jam berapa ya? Jam berapa ini? 10:30. Mau ini dulu dibilang sarapan mah telat, makan siang juga belum waktunya. Yang penting mah sarapan dulu dah, isi perut. Ini kebetulan tadi teman datang langsung pada narik, ini saya narik kan. Oke, tinggal lama dia narik lagi. Oke, udah pokoknya mau istirahat dulu, mau dipantengin siapa tahu ada momen-momen samberan nih ya. Dilanjut, mantap. Halo, strike guys, tuh gegerit tuh, lumayan gegeritnya, 3 jari, mantap ya. Oh, lanjutlah. Masih terpantau guys, makin siang makin kencang ombaknya, makin jos. Tuh. Kalau di kebelakangin anginnya kencang nih. Kamera off, makanin suwe. Udah lu molor aja ya lah. Tuh lumayan nih gegeritnya, gede-gede nih. Coba ikut.
Tuh 3 jarian cukuplah buat digoreng garing. Lanjut, pindah haluan guys, karena nggak ada arus bawahnya mati, kosong sama sekali. Bukan orang ngendut. Habis ini yakin. Cirelli. Guys. Anginnya udahan dong, harusnya nyalain lagi. Masa mati sih? Halo guys, vlog mancing kali ini, aduh, dikasih rezekinya cuma sedikit ya, ini aja lah. Nih, cek hasil akhir. Tuh, cuma ini doang. Nih, dicek dulu. Tuh hasilnya. Nah, ini aja hasilnya. Nggak ada lagi. Tadi ada kerapu, tapi black mamba dibuang, dirilis. Kecil banget. Ya udah, gitu aja guys. Pokoknya ini udah sore. Tadi juga kapten udah telepon suruh beres-beres. Pokoknya jangan lupa dukung terus channel ini dengan cara like, comment, dan subscribe. Saya akhiri nih, pamit Jan. Nah, ini cuaca terkini nih, anginnya masih ngecas terus dari tadi siang jam 11. Nggak ada reda-redanya, harusnya juga mati. Buat kemungkinan ikan sih ya nggak ada dah pokoknya. Kenceng banget anginnya, nggak ada reda-redanya. Yaudah guys, pokoknya gitu aja, mau prepare pulang. Oke, sampai jumpa, ketemu di video selanjutnya. Bye bye. Hasilnya tuh oke.